Ne, akughi ko pe kije lo kila, akughi ne kila ki, pe ne ala sha ke. Ikemu kishikela mtha püzü ke, ere khamava. Eshikemu kije hino, ere luva keno. Ningu mgha keu shilupene, ipüzü aküpülü hipau pekthikeu ye ina NSBA kela amitehi ampu. Apu kheghekeu lo pakemu church leaders qo kusüpüzü mission center hipau lono akighi dorkeu shimphe. Ikehu hina aküpülü shipüzü khilele lo nai. Ishi kümtsü na alo kümtsü shi ega akhile de keu shimake kutbots masa ke ega alo kümtsü shi ighi kepu shi akemu khamiye shi luksa kemno khamiye akibo kümtsü ghenguno keu kena, de keu jeli aghi keu peshe ghemna ven thakemu ighi de kemu koye mghava kene ipüzü hiye ningu akhile la nani. Aho shakhala ningu ajutho nani ipüzü hiye pa shi nani ke ishi keu tila ki hiye shi pesü pivani püzü. Ishi hi akighini küpüghü, püghü sükeu ye akimiji kini ke. Ike atughu no aghungu küxü hipau iqi ipeghi mla na akeu, khakhe mla na akeu tipau ye kiu küsükea. Kiu küsügheni no aghungu küxü hipau lo ningu ye kütami hala makena tipau, ye hili asa pumqo süpe pa sa ike, Pütütana ye hi kughemu no aghungu küxü hipau khakhe kümla shimla sakena, aghungu küxü la zo hawa kümla sakena tipau aküsü phuji püzü ningu shi kumto kile. Alhou le nküsü sirikeu lo, tsala hipau ningu pelo ho shortepüzü. Isina kighini küpüghü hipau ningu kümtsü thopishi lo. Alhou ningu thele ghilpike ono shikimthi keu pesü Alhou tsani. Akiniu shighi, new field supervisor. Eno pagholo staff mlakha akemi kijani. Aküpüghü kimi hipau püghü sütsüpüzü. Ni Alhou kemgholo ni amsü lakhi. Akirithighi, atsaghi, alighi, mkhena kha chekemi timi shakinamu. Ipela to hipau pi thalpinki aküpüghü leje spa tsa kyamu kyamu kimi shi kilani. Ampeu no nongu sakphela lo shi kümghatsüpeni. Sina ningu hilehi akighini do. Alhou tsala jukupüzü tishena. Amqo amqo shena ningu tishi kighini kile kepu shinchani ke. Ena Alhou vilo kuchekeu ye. Ena kighiti timi toi kuchuko shi degree kümza phikishekeu kumogheu ina Alhou pütsü ina Alhou vilo shi kuache. Ampeu ipelo kuchou ithi pelo. Pu kuchou pesü timi lo julu pelo. Ena Alhou vilo kuchekeu ye hike. Ipu ina phichekela namo. Ena Alhou vilo kusü sirikeu ipelo kuchou ithi pu kuchou pesü timi lo julu pelo shi. Tine ni khuni kimchi shi püzü chena Alhou kechi. Ipu kuchou ye suna pa ipu. Nongu no kuchou ithi nani, eno kuchou no nongu khape nani ipi. John atsa kivi ake do tachi. Aru shirikin le panke ina Alhou kemi khü kümtsü kimchi khü kishi khü. Ningu no Alhou kechi ai. Ningu ye kuchou pu kena ithighi Alhou qephü na ngi pi, tipau no, ni küpü shi tsü chena Alhou qeche masa. Ishi good boy la keu ye, Alhou no ningu pelo nighi, akükümsü ke kha keu lo, shokimye tsünye no, Alhou no phuku tsükena pi, yeve thalvai. Shikimthi keu pesü, nigha khulo sakpeni kümtsü sho tsani. Nongu kighini vecho, ni pelo nighi. Alhou kümla ipo shila ghi peke, Alhou pelo nongu küma tsüpeni. Hele he center lo staff mi kümtsü no nigha uno iku tsa keu lo ni pelo akumto shino. Akhulo mla ghi peke nongu kighini, nono akighini ni chokhe tsike. Shikimthi keu pesü nongu kümtsü lo tsani. Alhou shisani, ishi ningu aghungu kimthe kümgha khakikhe ephipu atsa ni thishipupu akilo, Jisü kime chini, nikukola kemu kichena, iri huwa akilo, ina nongu kümtsü kivani, Alhou no ningu kümtsü timatsü peni. Ningu khamghengu ye aghükusho kuhei gha pipinlani, khamghengu ye kithoghi kompe, ikemu ningu apheu kithoghi shi chompe shi kithoghi no, khithele kini kithoghi shani, kithoghi no khapto aghüko lo new women pastor, oshikini timi sakphene kupu khithele kini shispen shani, ningu akimdo lo kiwala, bomba ki shipeti kima gha ye, shikini ti, iku bombo hetsü shilo. ithulu shi petha shikile mba ke, ikemu ithumla kemi ampe hipau lo akithe shi shikusholu kemi ani ke, tighenguno no alo kivi shi nongu kümtsü lau, amlo kiqi atsala kithe ampe kithe lo kivi pesü nongu kümtsü lau küsaje lo ani. Ningu center staff qo ye wovekeu gholo kila akighinimi eno mission staff kupo shukulu acheni püzü no ampe atsütsü la, akighinimi eno staff ye shi ighipu ghutulakhi ye kupo shulukeu shi acheni. Ikemu isheli azulumna piveke toi akhemi, akhelimi ighipu ishi kutubo lakeu ye shinatu shani. Ningu kümtsü atughu kükümgha hipau hi o ghonguno likhi kumo kemu idechile o ni kukuho ghonguno ghi kükümgha shilupeni ke ipi ningu lo khekhetsa hipau ghi pesü pilu ani. Ningu kümtsü no ithakeu Sümi yeghi lo ni Sümi ni shiaye lo xüki kithe revival aghungu kümla pu hipau hi ighilukeu ye 1966 ghulo kila no revival ni Sümi shiaye yeghi lo ighilo ishi pi ningu lo history lo chipulu ani. Aloshe. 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 Ampeu Alhou ni kümtsü kümgha süpeni. Ado akivi Ampeu no pesü ni akhemi kümtsü gholo akila ke, ikemu Ampeu no ni kümtsü khachi shagana. Ase bu chikala amlo kishi la jagete ado ipu kümgha sükemu. Ana kini shiri, new field supervisor ene taghi, pa gholo staff mla kha kimi, kümtsü lau iwa kikiu tsani. Ighi kümsü tsüpsü ikagha pesü hili hi akha kendo. Akhemi, ana center staff, akighinimi ishi, kukusha keu imlo kighi shikimthi keu pesü sülani. Imlo küsasha keu lo shikimthi. Mukha no alokuno kha akungo ipi asana küthü veke, hila kungo, hula kungo mani khani, business na ile khani ye kümsü kha lo shi ato saipeni kümsü keu sina ine kümsü keu shi mo isha jina. Kemu ina cholo mo vin pa keu toi. Hiye ningu no pu thai ta to ake. Püzü ine thua keu ye bonus khala na sa ye ala. Ani mala ke kala ti ya ala chime ne kala khala chime püzü e mi na pu shi epi dui tu. Wala la ne thua la ke thua ato ye to ake. Wala ningu. Ado cholo kishi mo ye ke ma ki tu ne khobena ke ko na kholo no. Shikimthi keu pesü na ko kümsü la su adi. Kije ino, akughola Jisü püzü, ya akughola ijani kepi, ta ighono akti khüshi püzü, kütüta akughola khinono, akughi pampa tsükla kümtsü kholo küma kishilupeni, tipau gholono kije ino, akughi pa shipilo, kümtsü de ighono serious püzü, ye masa kepi kümsü püzü, akighini ye ikiboneni kuma lokshe tsülü tsüponi kea. La, akhu akighini tili kemu chuluna de kemu nongu no akümsü, nongu kümtsü no kümsü püzü, ye püzü, kükha kupu püzü, inkutilo ta alo ya, alo ni kimena ni epikeu tipau kümsü khapüsü püzü, ningu hile kha kupu keu lo, nongu ne epikeu lo, kulo küma kishipeni. Timi pelo no nongu kupu tipau ithulu no Ampeu Alhou akisho tsüpile pike Ampeu. Hi sakimi ju je Ampeu zle kane. Khatane kina kupu timi pelo chone kutani, khone kutani, maone kutani. Tighono Ampeu Jisü tsala keu ki kishi kishi pelo no ke. Ye pukul ki kukhul pe mo ke sha. Ena timi ne pishi pu ningu ithulu keu lo kilo. Apu Alhou akisho tsüpile mo ke sha Ampeu. O kithe, alokütsü kithe, peta kithe pesü no ghi, hile sa kemu kishe lo ta kümtsü kümtsü peni. Panongu no ide oke lo kulo, küta panongu lo oke lo kilo, mpe kütau no ta kashi mpe kütashi akümsü kiva lo, alo kümtsü peni. Mpe kütau no ta lo shi panongu sa kela ta le sa kela peni, Ampeu Jisü akiveo. Eno panongu pelo no ghi, panongu no pikeu lo, panongu no nkukeu lo, panongu no shepe shikeu lo, timi shi pivilu ghi shi, timi mlo pepikelu ghi shi, khil peni ke, Ampeu kukujuko no ghi Ampeu. Eno spek lo sa kemu kishe no kümtsü pesü, o le khetsa ike. Alhou no sa kiphe kivi shutsu. Alhou ni kümtsü kha khetsa kupu phe kivi pesü oshikimi thani. Akiko Jisü akivi lo. NSPK CLF lono. Kiyo akena pesü no ghi. Ishi ni me kaku bubzü. Oshewa kyu lo ta ghi. Ampeu ayeghi timi ke, timi yo chono kha masa kyu lo no ghi. Choko kusho pesü no ghi Ampeu kyu akena pesü. O, khetu okuma kivi shiwa tsa ke. Te ono CLF lo kümla ko membership kümtsü shono kümtsa peni. Hile ne khasi kübzü, kütüta pano kulo venani. Te gona mi Jisü, o kikimi o kimi thena mu zla kümtsü chomchos bzü. Jisü pano koto no oshikimi timo ke tivi. Aulo no nyung ta kümtsü shoge, khetso Jisü spengi tiko oshikimi thani. Ite ojine khapi peni ki o kikimi kümba pesini kümtsü ksa Jisü peni ki Jisü jela boro ben kone. Amen.